Apparemment, on a un petit moment pour démarrer. Un petit peu plus gai quand même. Ar ass-a ur ẓriɣ ayen, ar ass-a ur ẓriɣ ayen, ar ass-a steqsayeɣ, mi ldiɣ imi-w medden ad ḍsen. Kan akkagi seg wasmi d-luleɣ. Wehmeɣ, wehmeɣ di qessam-nsen. Asmi akken lliɣ d ameẓyan, werǧin i d-nniɣ uhu. Deg-i ḍsan igerdan, mi yeḍsan ul-iw iru. Deg-i nnernan ineẓman, tudert mačči d asaru. Ihi wigi yettaḍsan, wissen kan ma yella ẓran, d lewhayem, d lewhayem, d lewhayem. Ar ass-a ur ẓriɣ ayen, ar ass-a steqsayeɣ, mi yeldiɣ imi-w medden ad ḍsen, kan akkagi seg wasmi d-luleɣ. Wehmeɣ, wehmeɣ di qessam-nsen, wehmeɣ di qessam-nsen. Asmi awḍeɣ d ilemẓi, iwin-iyi d aserdas. Ulac deg-i win ur nettihi, gren-iyi d alemmas, akken llan ḍsan deg-i, nnan-iyi-d huzz s wammas. Wigi yettaḍsan deg-i, wissen kan ma yella ẓran, d lewhayem, d lewhayem. Ar ass-a ur ẓriɣ ayen, ar ass-a steqsayeɣ. Mi ldiɣ imi-w medden ad ḍsen, kan akkagi seg wasmi d-luleɣ. Wehmeɣ, wehmeɣ di qessam-nsen. Nniɣ ad xedmeɣ lpulitik. Di taddart bdiɣ aberreḥ, nnan-iyi keččini anisi-k? Berka fell-aɣ ameddeḥ. Aha dayen, yekfa ssir. Tura ad neḍs ad nennecraḥ. Mi d-mmektaɣ wid yettaḍsan, qqareɣ deg yiman-iw kan, d lewhayem, d lewhayem. Ar ass-a ur ẓriɣ ayen. Ar ass-a steqsayeɣ, mi ldiɣ imi-w medden ad ḍsen, kan akkagi seg wasmi d-luleɣ. Wehmeɣ di qessam-nsen, wehmeɣ di qessam-nsen. Yiwen wass mugreɣ-d tayri, nniɣ-as i teqcict ḥemmleɣ-kem. Walaɣ mi teḍsa fell-i, ḥulfaɣ s wul-iw yegzem. Nniɣ ihi d tawenza ur nelli, ula d ul-iw ur iyi-ttezzem. Ma d wigi yettaḍsan deg-i, wissen kan ma ẓran acimi, d lewhayem, d lewhayem. Ar ass-a ur ẓriɣ ayen, ar ass-a steqsayeɣ. Mi ldiɣ imi-w medden ad ḍsen, kan akkagi seg wasmi d-luleɣ, wehmeɣ di qessam-nsen, wehmeɣ di qessam-nsen. Ass-a uɣaleɣ d amseḍsu di tudrin, d tamara kan i d iyi-rran. Ur xaqeɣ ɣef wayen yettihin. Ɣas akka medden ttaḍsan, ufiɣ abrid yettawin, ufiɣ abrid yettawin. Mi d-mmektaɣ wid yettaḍsan, qqareɣ-as deg yiman-iw kan, d lewhayem, d lewhayem. Ar ass-a ur ẓriɣ ayen, ar ass-a steqsayeɣ. Mi ldiɣ imi-w medden ad ḍsen, kan akkagi seg wasmi d-luleɣ. Wehmeɣ di qessam-nsen, wehmeɣ di qessam-nsen, wehmeɣ di qessam-nwen. Tanemmirt.